Assalamu alaikum. Añára video goma saiyum de duniyar mazé bicí bicí musolman asé de endilla doccán decóre saiyum, toi nam saiyum, yar bade ho millionor dóre asé, yar bade ho percentor dóre asé musolman, mane decór nam sailé, ine sai. Toi Algeria mazé 40 million musolman asé, toi decór nam sailé 99% asé musolman. Toi Afganistanor mazé asé de 42 million, toi musolman asé 99 percentage. Yar bade Turkir mazé asé 85 million musolman asé, toi 99 percentage asé ki musolman Turkir mazé. Toi Iranor mazé 88 million, toi percentage loi 99 percentage asé musolman. Yar bade Egypt mazé asé de 106 million, toi 94 percentage. Toi Nigeria mazé asé de 120 million, 53 percentage. Bangladesh mazé asé de 157 million, 91 percentage. India mazé asé de musolman 205 million musolman asé, toi percentage loi sailé 15 percentage. Toi yar bade Pakistan mazé 228 million musolman, toi 96 percentage. Toi Indonesia mazé 240 million musolman asé, toi percentage loi sailé 87 percentage.